Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen The Holy Trinity ci-in ah Tothum Pasian khat pawi ni ahi hi. Tothum Pasian i cih pen eite upna i a bulpi hi-in ah a thupi mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tothum, thum kigawm Pasian khat cih upna pen thuthuk mahmah in ah ei leitung mite in ah nakpi takin ah zong i tel sitset zo kei hi. Tua ahih manin ah upna thuthuk a ci hi hi. Ahi zongin ah telcian zo lo hi mah ta lehang, hih pen i upna tawh kizui in ah i theihna tampi a om a, tua ahih manin ah i up ciangin ah i nuntakpih ciang hih Tothum Pasian khat pen i tel semsem hi. Tua ahih manin ah nidangin ah hih i gengen mah bang Tothum Pasian khat a omna thu zong nakpi takin ah i gen khin hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Tothum Pasian tawh kisai in ah nakpi takin ah gen nawn lo in ah bangteng gen nuam hi hiam cih leh, hih Tothum Pasian tawh i kizopna thu, hih i a thupitna pen hoih takin ah kong telsak nuam hi. Tua ahih manin ah Tothum Pasian omna thu i et ciangin a masa pen in ah Pasian in eite hong itna hang ahi hi. Pasian in ei leitung mite hong it mahmah ahih manin ah mawhna i bawlkhak ciangin ah a hong tankhia dingin ah a Tapa leitungah hong paisak hi. Tua ahih manin ah tua a Tapa in ah Pasian i tel theih nadingin ah Pasian thu hong hilh in ah eite hong hilh in, amah in ah hong tankhia, ama sisan tawh hong tankhia hi. Tua hong tatkhiatna thute leitung mite in ah nakpi takin tel sinsen zo lo i hih manin, amah in hong it ahih manin, Pasian le Tapa Jesu in hong it ahih manin tua thute hong telsak dingin ah Kha Siangtho Pasian hong paisak ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite hong bawl, hong piangsak in ah Tapa Jesu in ah eite hong tankhia, hong gumkhia hi. Tua khit ciang Kha Siangtho Pasian in ah tua thuthukte eite hong telsak, lam hong lak in ah hong makaih ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tothum Pasian tawh i nuntak ciangin ah i nuntakna, i upna, i gamtatnate pen a picing pan ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tothum Pasian i kizopna i et ciangin ah amau in ah communion of love ci-in ah itna sungah kipumkhatna ahi hi. Tua ahih manin eite i Pasian in ah itna sungah kipumkhatna hi. Pasian in ah all truth ci-in ah thuman thutak khempeuh pen Pa Pasian sungah om a, tua thute pen Tapa Jesu in hong hilh in ah tua hong hilh thute Kha Siangtho Pasian in eite sungah telcianna hong pia hi. Tua ahih manin ah eite in ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah Tothum Pasian khat tawh i kipan hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen i cihna. Hih Tothum Pasian khat tawh kipan in ah Tothum Pasian khat tawh i tawp hi. Tua ahih manin hih Tothum Pasian khat i kizopna i et ciangin ah Pasian le Tapa Jesu, Pa Pasian, Tapa Pasian le Kha Siangtho Pasian a thum in ah Pasian vive hi. Kua lian pen, kua neu pen cih om lo a, a vekpi in ah kikim hi ci-in ah pawlpi in hong hilh hi. Tua ahih manin ah hih Trinitarian formula ci-in ah leitung i nuntaknate zong hih Tothum Pasian khat tawh tuate kizop dan in ah eite a kinungta ahi hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah zong i et ciangin ah kua lian pen, kua neu pen cih om lo a, i vekpi in ah Pasian mai-ah a kibang, a kizakim i hi hi. Mihing i hihna tawh a kizakim i hi hi. Ahi zongin ah Pa Pasian in ah ama sep ding semin, Tapa Jesu in zong ama sep ding semin, Kha Siangtho in zong ama sep ding sem a, tua teng pen a kipumkhat ciangin ah Pasian khat, Tothum Pasian khat ahi hi. Tua ahih manin ah ei leitung mite zong tampi i om hangin ah, i pawlpi sungah zong, innkuan sungah tampi i om hangin ah eite sep ding ciat tek a kisem hi a, kua thupi pen, kua thupi lo pen cih om lo in, i vekpi in ah i thupi siat hi. Tua ahih manin ei sep ding ciat, i sep ding a thupitna hih Tothum Pasian khat in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah Tothum Pasian khat i et ciangin ah eite pen Pasian in ah let us create man like us ci-in ah Tothum Pasian khat in eite hong bawl, hong piangsak ahih manin ah ei leitung mite i hih leh a masa pen i phawk leh khat nguak hi nawn lo. kipumkhatna, itna tawh a piang i hi hi. Tua ahih manin ah Pasian i lim le mel sun i hih manin, i Pasian pen thum gawm, thum a kigawm ciang Pasian khat ahih manin ah eite zong kipumkhatna pen Pasian in ah eite hong bawl in ah i lungtang sungah, i pumpi sung, i lungsim sungah hong pia in hong guan hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuisawpna i ngah ciangin zong Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah hih Tothum Pasian khat min tawh tuisawpna i kipia hi. Tua ahih manin leitungah i nuntak ciang khat guak om thei nawn lo, kipumkhat ding, itna tawh na sem ding cihna hi. A nihna ah hih Trinitarian formula in ah bang phawksak hiam? Eite pen hun khempeuh sungah Topa i kipumkhatna, itnate a tangko khawm ding, Tothum Pasian khat a kipumkhat mah bangin ah a kipumkhat ding le na i sep ciangin zong eite i panmun ciat ah siangtho taka i sep nadingin ah hong phawksak hi. Tua khit ciangin ah thumna bang phawksak hiam? Eite in ah kipumkhatna i neih nading, itna i neih nading, Pasian in ah eite hong it manin hong bawl a, hong it manin a Tapa leitung hong paisak a, Tapa Jesu in ah eite hong tankhia. Tua khit ciangin ah tua itna hang tawh Kha Siangtho Pasian eite hong ompih, hong ompih in ah hong siangthosak, hih Tothum Pasian hong telsak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Tothum Pasian pawi i bawlna, thum kigawm Pasian khat pawi i bawlna hangin ah bang phawk ding i hi hiam? Eite i kipumkhat ding kisam hi. Itna tawh i nuntak ding kisam hi. Kipawlkhop theih ding kisam a, Tothum Pasian khat mah bangin ah kua lian pen, kua neu pen ci om lo in ah, i dinmun ciatciat, i panmun ciatciat ah i sep ding tavuan vaipuakte a semkim ding i hi hi. Tua ahih manin Pasian sungah a neu a lian, a thupi zaw deuh, a thupi lo zaw deuh cih om lo a, i vekpi in thupi kim in ah, Tothum Pasian i formula bangmah in ah i pawlpi sungah zong a nungta i hi hi. Topate in ah amau sep ding sem, thuzuite in ah amau sep ding sem, siarawte in zong amau sep ding sem. Tua bangin ah ei sep ding ciat tavuan i sep ciangin ah a kipumkhat i hi hi. Tua ahih manin ah i Pasian in kipumkhatna thum gawm khat ahih manin ah i innkuan sung, i pawlpi sungah, i paipaina ah kipumkhatna tawh na i sep ding kisam a, hih pawi i bawlna hangin ah i khuasung, i minam sung, leitung bup ah kilemna, kipumkhatna le ki-itna tawh i nuntak ding hong theisak hi. Tua ahih manin Tothum Pasian khat i pawi i bawlna hangin hih i biak i pai Tothum Pasian khat i a nasepnate etteh in ah eite in zong tua bangin ah i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.